Литературни ГӀалгӀайче дех оаха шо, тха хьамсараш. Моаршал да шуга массанега. Тахан даьхе нах я, из вай йоазонхоша литература юкъе мишта белгалъяьккхай дувцаргда оаха. Тха тохкамча Хамхой Зарета. Маьрша йоагӀийла хьо, Зарета. Салам алейкум, Седа кхалча. Вайна ма харра, даьхел бочех адамий хӀама дац. Да, нана, вайна бӀаргагуш мел долаш дола хӀама, сигале, лаьтта, хоза мел дар цу юкъе хьу вай. Хьуц? Хьу. Со зӀамига йолча хана дагадоагӀа сона, валлахӀи, юкъ-юкъе ца йолийташ, советий Ӏаьдал латтача хана, сингара йолалу даьхе яхаш, чӀоагӀа хоза илли дар. Из яздаьр Матусовский баснера вар, из дӀалувкхаш хиннар Марк Бернес вар. ТӀаккха цунца ювзаяь, аз ер байташ язъяьй. Вай кӀоарга денна дӀадахалехь, укх байташка ладувгӀаргда вай, Дала мукъалахь. Хьо раьза хилва. Раьза. Даьхе. Сенца йолалу боча даьхе, наьна оаз хьахазарца. Сенца йолалу боча даьхе, бӀаргагушшехь да вовзарца. Йишилг-вошилг хьатӀаувзаш, кулгаш царга кховдадарца. Даде-нане боча воахаш, велар согара дувларца. ВоӀилг когаш вахав яхаш, устагӀа яьча кхехкарца. Боча цӀи тиллай цох яхаш, наха ловцаш дахарца. ЗӀамига машенга хьалхара совгӀат даьци сона эцарца. Эггара хьалха коа тӀаваьнна, аз из йоххалца хехкарца. Зовза ма хилалахь, аьнна даде, элтара кӀий тӀатилларца. Къонах, къонах хила веза яхаш, говра дӀатӀахоаварца. Кхерам боацаш, майра ваьнна, аз из лоаме йигарца. Бенара эхь хургдола хьазилг наха сона тӀехьа яхарца. Сенца йолалу боча даьхе, наьха сий де хьо Ӏамарца. Сенца йолалу боча даьхе, даь-наьна юхь е Ӏамарца. Хьай сихдаьнна гӀоза дикаш даьхенца Ӏодувзарца. Дезе дог дӀале хьо кийча даьхен хиларца. Яхъя, яхъя, дуне мел да дӀаяхьа йиш йолаш я цу тайпара йола стихаш. ТӀаккха шо болх долча моттиге а, хетаргахьа, даьхенах лаьца дукха къамаьлаш дувхаргда ма дий оаш берашца. Дукха тохкамаш дувхаргда. ТӀаккха дукхагӀча даькъе уж салаӀа юхабаьхкача, фу хилар, мала хилар аьлча а, шоаш хинна моттигаш а, уж боча йоахаш а, наьнацара дог кӀийла, даьцара дог кӀийла, ваьхенцара дог кӀийла белгалдоахаргда цар. Хургдеций? ХӀанз хьона литература хьехар мишта хет, Зарета, мишта латт из? Эггара хьалха Ӏа яхача тайпара даьхенцара хӀама долалу из. ТӀаккха бераш из даьхе яха дош шоай даьх-наьнах хьадоладенна ма дий, наьнагара хьадоагӀаш ма дий из даьхе яха дош. Из бер мишта хила деза, зӀамига долча хана из мишта сий де деза цар. Даь-наьна. Ну, цу даьхенгара хьадоагӀаш ма дий из деррига, деций? Аз стихашта юкъе дихьача беса, я? А, аз стихашта юкъе дихьача беса, байташта юкъе долча тайпара да-кх из хьадоагӀаш хилча вай, нийсъяьлча. ТӀеххьарча хана малагӀа тохкам баьбар оаш? Осминаькъан Сости Хьамзата «Саго ютар лар» яхаш. Дувцар дар оаха царца дийша. ТӀаккха из лар малагӀа хьакъ, лар шин тайпара ма йий вай эрсий меттала аьлча. Йолча беса. Йолча бесари, и кога лари ма йий из. ТӀаккха цу бераша из Ӏодувцар, царна дӀадийцачул тӀехьагӀа, вай тахкачул тӀехьагӀа, тӀаккха уже хоржам бу цар цу юкъе. Из лар мишта йитте саго, малагӀа хьакъ йитте шийна тӀа. Дика чӀоагӀонца, дика чӀоагӀарахьа ют, во чӀоагӀарахьа ют аьле. Иштта дӀатохка цу бераша, цу хаттарца денча, цу хаттарца жоп дала хьожаш. ДукхагӀа дикадар ма фуд цар белгалдоаккхар? Дийша хилар, хоза хилар, дика хилар. ДукхагӀа вай бераш хӀанз тӀехьарча хана чу белгалбоаккхар вай мотт ба. Мотт. Вай гӀалгӀай мотт ба, вай хьабувца безача тайпара хьабувц из мотт. Дукха бераш эрсий меттала къамаьл деш ма дий вай. Из бахьан долаш, из меттаца гӀулакх тоаде гӀерташ хулаш вай бераш дукха дараш хӀанз. Иштта чам болаш? ЧӀоагӀа да хӀанзарца тӀехьарча хана дий, хьалха хӀанз 4 шу, 5 шу хьалха-м цар чӀоагӀа чам бар царца меттаца, эрсий меттала ма дувцар цар дукха къамаьл. А хӀанз чӀоагӀа из таржамаш деш, цхьацца дий, дош лоргаш цхьа гӀолла болх бе хьожаш бераш. Оаха царца дика болх белга да хьона из. Из хила деза. Даггара оаха из кхайкаделга. Из да-кх из. Чам чӀоагӀа чубагӀаб царца дий, меттаца хӀанз бий. АлхьамдулиллахӀ, чӀоагӀа дика хӀама ма дий из. Тахан Тутанаькъан Адама яздаь дувцар дешаргда аз. Ма чӀоагӀа гӀадвигар со цу дешо яхаш да ер. Адам яхаш ва со. Сохка дар из. Тхо бераш дешарах салоӀаш долаш. Сай воккхагӀа волча вешийга дехар дир аз: «Тимур, боккъала а Ӏобе гулда дахийта вай». Дукха ха яр цо социга вугаргва яха. Бакъдар хӀана алалца, ше массийттаза хиннавар из цига. Ший ханара болча кагирхошца. Ӏуйра ламаз даь тхоаш даьлча, цхьан хозача Ӏуйранна кердадаьккхар аз цунна из дош. «Тимур, тахан вугаргвий Ӏа со, Ӏобе гулда?» — хаьттар аз цунга. Кхыча гӀулакхашта из дӀатӀаэрзалехь. Са вошас цу дешах ше цецвалар кеппир. «Таханне?» — хаьттар цо, бӀаьхадаь. «ХӀа, тахан баскетболах ловза ваха мича веза хьа?» — аьлар аз, миско баттий, вож велавалар. «Мегаргда, Адам, дадайга хаьтта-хаьтта, гӀо де вай цига. Сона-м тоам хетац, дукха ха ма йий, из мемориал оттаяь, хӀанзалца хьо айса цига ца вигарах», — аьлар цо, бехказавувлаш санна. «Нийса дац, сабар делахь цхьа кӀезига, со дукха ца говш хьавоагӀаргва хьона», — сога аларца лакхе хьатӀаваьлар из. Со коа араваьлар. Маьлха чкъордаш сийгаш мо тувсалаш легар. Цар боча даьккхадар деррига Ӏалам. Оалхазараш дар, цу дешара яздолаш, хаттанца чӀир яхаш, фега делаш къесташ. «ХӀей, хозий шоана? Со тахан Ӏобе гулда вода, шоана цига вӀалла фуд хац Ӏовдалаш», — аьлар аз царга. Уж сох кхеташ дацар, хетаргахьа Ӏам болчохь дӀалистар уж, цхьацца шоашта фослах. Дера дайна латтачул цхьа пайда бола хӀама де аз, аьнна, тхоай ков дала эттар со. Даьра, ма гӀадгӀоргья цу дешан нана. Саьнаш лерттӀа хьадошадеш, ков дала ваьлар со. Иштта-м хӀанз кхалнаха хой хьо. ТӀаккха зизашта, гаьнашта хий техар аз. Иштта со воаллача гӀолла нана аьраялар тӀаювха ший ламаз коч йолаш. «Эй, Дала дукха воахаве хьо, са кӀаьнк, гой мишта хьалхадаьккхад ков». «Вазза саг ва, — аьлар цо, — Дала мукъалахь, вазза саг хургва хьох дуне мел латтача хана». Елар даьлар цунга, басилгий кӀоагилгаш увттача, ший хозача елаяларца. «Со-м тахан вай гора лувча гаргахьа ва», — аьлар аз. Цу деша со гӀадваха цӀий я. Нанас хьайистеена, кертах кулг хьакха хьаьстар со. ТӀаккха массаза мо аьлар: «Даьсса ура латтац, кӀаьнк. Хьавале, цкъа мартах кхетаргда вай. ТӀаккха са дукха вахарг воашта Дала диллар дергда вай». НаӀарга Тимураца вӀашагӀкхийтар тхо. Адам, дада Ясин дийша, цо байнарашта маьл дӀакхайкабалца яхаш, хьежаш лаьттав со. «Ца ала гӀерташ дар шо цунга?» — хаьттар тхога нанас. «ХӀаа, нана, Ӏобе гулда вига со яхаш дукха ха я сога, Адам дехар ду, даха мегаргдий хатта воаллар со дадайга». Нанас фу аргда хьогӀ цу дешах яхаш, чӀоагӀа воагаш вар со. ХӀана хов, кхалнах шоай тайпара оамал йолаш ма бий. Цхьабакъда, со вага везаш дацар нанас тхога аьннадар. Хоза дагадеха хӀама да. Нагахь дада раьза хинна шоаш долхаш хуле, говр боларца цига чакхдовла ца гӀерташ, хьал Ӏо а вахе, сихонца хьожалга долаш моттиг яц шоана из. Хьалхарча дийнахьа цу масса долча сийленгашка хьажа-хьаже, царна массанена Даьлагара гешт дийхе, маьл кхайкабе чудувл. Нана, ма хоза йоах Ӏа из, иштта имане дерзаде деза вай мел дола хӀамаш. Боккъала бакъдар дийцача, тӀехьа тӀабоагӀачарна паргӀате яйла аьнна, гӀазот дихка байна нах ма бий уж. Бизза къонахий, эздий, беркате нах шоаш хилара тарра да цар вайга хьекха масал. Бакълув хьо, аьлар тха дикача нанас. Иштта дог цӀена, паргӀата, сийрда долаш ах веза цу мо йолча моттигашка. ШоллагӀча дийнахьа аьлар цо, Тимура дӀатӀайийрза: «Хьалхарча сийленгага хьожаргда шо. Цкъа хьалха цох мел дола исторен тешал адама хьалха даккхалахь. ТӀаккха цу сийлен хьисап фуд дикагӀа кхетаргва кӀаьнк. Цун хӀара маьже боккхача лоацам болаш ма йий, цунга хьежжа хила деза цунцара довзар. Хьайла, Тимур, вай цига дӀадаха, бӀарг теха, чудахка дендар», — аьлар аз сай аргӀагӀа. Тимур велавелар. «Тхо-м хӀанзалца иштта тӀехад цига. Нана, ма хьаькъале да Ӏа тхога яхар», — аьлар белгга ца дешах тоам хиннача Тимурас. «Нана елаелар, шоана-м кхалнаьха вӀалла хьаькъал дац ма моттий», — аьлар цо. «ТӀаккха елачара сацар дада бӀарга вайна. Оаха мел дийцар хеза хиннадар хьона вокхунна. Ӏажал, со бӀарга гушехь ше мог ца еш сацарий», — аьлар цо, нанайна доагӀаш. Нана тоам ца хеташ дӀайийрзар. Из ше ца зувш мо дӀахо дихьар цо къамаьл. «Тхо а доагӀа шуца Ӏобе гув тӀа. ЦӀа аз хьалха даккха деза шоана шедар», — аьлар цо. БӀаргашта хьагуш дола дика хӀама кхера тӀа яздаь йоазув санна чӀоагӀа да. ХӀанзалца цу хӀаман терко яь яц вай, бакъдар хӀана алац, дукха ха денз хьа вайна массанена масал долаш, духьал латта дезаш хӀамаш дар уж. Цхьаболчар аларах-дувцарах мара вайна дукхагӀчарна ховш ца хинна хӀамаш да уж. ХӀанз дӀахьажал, уж боккъал ба къонахий, вай хиннабац оалалга тахан цхьанне а, аьлар дадас. Дац, валлахӀи, Ӏазмур. ХӀаране тӀаьра юкъе Ӏовлаш мо, нана Наьсарен сийле, хозале, хьамсаре беркат чӀоагӀдеш ма латт шоана уж. ГӀалгӀайчен исторен кӀийле ха дӀа мел йода, дукхагӀа гӀалгӀашта эшаргйолга ховш оттадаьд уж. Дера ноахалашта къаьстта мах баьб боацаш хӀама-м да шоана уж-м. Оалаш да-кх, цкъа бӀаргадайнар хезачул иттаза дукхагӀа даха дус адамий синошка, аьле. Са а хила веза иштта эздий, уж мо майра, уж мо турпалхо латта деза хӀара сага дега. Къаьстта къонахий. Со а хила веза сай даьхенах иштта дог лазаш, уж мега къонахий мо. Уж дешаш вӀалла дицдала йиш яц. Цу мо долча масалаша лакхбу са кхетам, боарам боацаш дика масалаш да уж. Советий Ӏаьдал эццахь сона хьадагада ца хинна хӀама да из. Цудухьа Ӏа дӀахаьттача къарцха орцхал, йовлой берд а, акха дивизен юкъе мел хиннараш а, ше мел долаш дола хӀама бакъдеш латташ ба вай дозал деш. Царна юкъе Барханой Умуткири волаш, Дала ше бийза моттиг даькъала йойла цар. ХӀанз царех дола бакъдараш ховргдоацар малув? ДӀа дайна дицденна, эшаш дацар из-м цхьаболчарна хийттар хьадийндаьд. Акха дивизе юкъе тӀом мел баь турпалхо ва, турпалхой дегаш хиннад цар дараш, оал вай къамо. Вай къаман истори кхоллаш дакъа лаьцача наьха боагӀача тайпара мах бар денал да. Денал доацача сага ховргдац мала малув, е хой а, из белгалдаккхара тӀера хургвац. Нанас дика кхаьба новкъа даьлар тхо. Тхо массадараш тхоай эггара толашагӀа бола гӀирс тӀа а бийха, хоза кийчденнадар. Цу дийнахьа эггара хьалха кхаьчарех дар тхо цигача. Нанаи, дадаи, Тимури, сои тхойл дӀа-хьа ца къасташ, массанахьа цхьана лелар. Дукха хӀама да цига хьажа. Из фу дар хац сона. Бакъ хила дезаш да-кх кхалнаьха дог, къахетам яхилга. Цу хӀамашка хьожаш лелаш елхар даьлар са наьнага. Белгга каш доацаш дукха ма бисабий царех, аьлар цо. Тхо иштта латташ, машенаш сувца-сувцаш, нах хьатӀаихар цига, дукха нах. Вай цигара бараш а, боацараш а. Царна Даьлера къахетам бехаш бар уж. ПӀаьраска ди дар из. Хоза доладелар из тхона из. Цигара даьлча, нана дӀа цӀа йига, тхо кхоккхе а рузбане дахар. Дала къоабал долда дика нигат, хоза уйлаш, беркате гӀулакхаш. Иштта дувцар да ер. Ер зӀамигача зӀамсаго яздаьд, хӀанз-м хоза Москве деша ваха саг хинна латташ ва из. ТӀаккха со укх фу ала йоаллар, Зарета, иштта дог уйла йолаш яздаьд аьнна хет хьона ер, е дувцар? Эггара керттера йола уйла малагӀа я укхун? Уж бераш хьадеш дола хӀама царна нийсдергдолаш, уйла цӀена хургйолаш цу берий, даьхенца безам хургболаш цу берий. Из ма йицкача чу керттера уйла нигат. Хьажал, Зарета, эггара хьалха даьхенца бувзабенна бола кхоллам сога аьлча, сона дагавохар малав? Зязиков Бахьаудин. Зязиков Хьусен Бахьаудин. Къаьстта сона дагадохар турпалхочун «Вахарцара ийсти» яхаш дола цун повесть да. ТӀаккха уж мо долаш дола хӀамаш дукха ма дий цу Бахьаудина. Да. Хьона эггара хьалха малагӀа йоазонхо дагавох? Хьажал, хӀанз Ӏа аьннача тайпара, хӀанз сона хьадага ма дихтарий аз «Турпал вахарцара ийсти» яхаш. Из Мандре чу мел леладаь хӀама цу Сурхо тӀа. Цу Мандре из аравала ца тугаш, цу Хосбота цу юрта да аравала аьлча. Аравала мишта туг цо? Сийлакх ма лоаттадой цо вай, лоаттадаций? Ший нана цу цӀагӀа ле ма лей цун из нана, цу йоккха топ техе цар, ю ма юй цар из нана. ТӀаккха из нана цу коа дӀа ма йолий цо, бӀарга гаьнкал. ТӀаккха эггара чӀоагӀа цо леладар вай сийлакх лоаттадеш хӀама да-кх цу Мандре чу леладеш дар. Цу юртара аравала ца тугаш, цу юрта мел бола нах дӀаарабаьнначул тӀехьагӀа цу юрта ма айса. Из юрт хьаяккха хьож ма хьож из. Дукха. МоастагӀчоа чӀоагӀа духьал отт. ЧӀоагӀа духьал отт из моастагӀчоа. И из духьал оттар хӀама доацаш, иззал цу юртдас ший царна дӀакъайла хьожахьа, из дӀагучавоаккхашехь, къайла ма вулий из, дӀагуча ца вала царна. ТӀаккха лакха лоаттадар вай сий да-кх цу дукха цу Мандре чу. Эггара хьалха цо лакха лоаттадар ший сий да? Ший да, тӀаккха дӀахо вай. Даьхенцара бувзам ба, даьхенцара безам ба. Наха ший лаьтта, ший вахар, ший ков-карт кара ца дахийта воалл из. Из да къонахчал. ХӀанз «Вохарг ма вий Мандре» аьнна, дунен чу дагадохац, дохий из Ӏа дешаш латташ хилча? Дохац. Из котвалавалар, новкъостал де саг тӀавоагӀавалар цун, цун нана ла ма лелар, цун дага мел латташ дола дика хӀама кхоачаш хулдалар яхаш, эгаш хул из дешаш вагӀача хана. Юххьанца из дешача хана иштта хетар сона. ТӀаккха хӀанз шун къаьстта дешархоша малагӀа хаттараш оттаду из дийшача? Дукха оал цар, хӀанз хаттар оттар совгӀа, дукха цу Мандре сий ду цар, цхьа сий деш цунна массахана вувцаш хул цар из. Даже из цун сурт дилла гӀерташ дий, из хьагойта гӀерташ вайга, из мишта хиннав, мишта ненал долаш хиннав, мишта духьал лаьттав из моастагӀчун яхаш. Сочиненеш язъю хургья? Язъю, «Турпал вахарца ийсти» сочинени. Дукха цар хулаш йола сочинени мишта хул хой, Мандречун оамали сурт-сибате цун яхаш хул цар. Ер дувцар Чехкинаькъан Юсупа яздаьр. «ЦецАмагӀа воаха хувцамаш» яхаш да ер. ГӀа дайра сона, йоах Юсупа. Из цхьа моллагӀа ха дацар. Вахаш сайна бӀаргабайна бовзаш хинна нах а, кхоачара а, хийра а, атта дицлуш доаца хӀамаш дагаух, наб ца кхеташ, вижа уллар со. Се Назране хьаяьча машен новкъа вокзале хьалхашка волаш санна хийтар сона набарах. Лаьттан кӀалхара хьалтӀаваьлча е сигала Ӏовежача санна цӀаьхха сох кхийтар бер хана денз сайца цхьана хинна, дӀадахача бӀаьшерен 30-гӀча шерашка венна Боти. ГӀа дайра укхун гур. Кхелата зӀамига саг волаш, кхайкор кхийтта валар из. ХӀаьта дукха ма боврий кхайкорах нах, къаьстта бераш. Тхох цхьана ловзаш лийннача берех цу хана ахаш гаргга хӀама дац аьнна дайра. Иштта венна вар Боти. Ше лелача хана хиннар вар Боти, хӀанз сона духьал венача хана. Со-м ха яха воккха саг ма вий, хӀаьта со вайзар цунна са батах боаллача муах. Из муъ сона баьбар, Боти юкъе волаш, ловзаш гӀачтеха, доагӀа кул лаца веннача из бӀарг кӀалкхийтта, цох тӀехк лоацаш чов яь. Са бӀарг баьккхаб мотташ кхеравенна, ший бе яллача куллах теха гӀач Ӏо а кхесса, хьатӀавера из сона. БӀарга хӀама ца даьлга хайча, дагадоагӀа сона, доккха са а даьккха, Далла хоастам ба бӀарг ца лозабаь. Са ирза нийсденнад ер иштта, аьлар цо. Со ше чувигар. «Хьанехк ва-кх хьо?» — аьлар цо, са цӀи а яьккха. «Сона мичавалц хьо ва, кӀаьнк», — аьлар аз. Вай кулгах ловзаш, из кхийтта хинна човнах баь муъ беций, аьлар цо, хьа бӀарг кӀалбоалар. «Сомботий ва, — дийцар цо. — Бурот педтехникуме вай деша дагӀаш гӀар ю аьнна, Тембота кертах юхамаччахьа тӀоара теха, урока тӀера даьлча, дӀадаьннадараш фуд-малад вай дувцаш латташ, цу хана хинна хӀама да-кх ер. Ӏа се футтар ваь дагадоагӀа сона», — велавелар Бути. «ХӀанз мичахьа вӀашагӀкхийттад вай?» — аьнна хаьттар цо сога. «Назране», — аьлар аз. «Астрахане?» — аьлар цо. «А, — аьлар аз, — Назране». «ТӀаккха ераш фу цӀенош да? Иштта хоза даь цӀенош-м Буро тӀа мича дар? Ер керда вокзал я», — аьлар аз. «Фу?» — цецваьлар из. «Ераш-м доккхий цӀенош ма дий. Иштта дукха поездаш ух укхаза, селлара дукха нах гуллу укхаза». Укхун юхе гӀолла йоагӀа цхьа улица. «Из мара кхы хӀама мичар хьалха Наьсарен вокзале», — аьлар цо. Ше лелача хана хинна Назрань яр Бути йийцар. Аз-м кхеттар цо дувцар, из маца хиннад, хӀана аьлча цхьан кхийна нах дар тхо. Цу хана денз 60 шу сов ха яьннай. «Бути, дукха хӀамаш хувцаденнад», — аьлар аз цунга. ХӀанз Назрань йоккха город я. Укхаза вӀаштӀардаь цӀенош, школаш, вузаш, кхыйола дешара заведенеш, заводаш, предприятеш, дукха-дукха хӀамаш я Ӏалашъяь. Цу массанахьа гӀалгӀай багӀ. «Фуд Ӏа дувцар? Хьайна дайна гӀа да Ӏа дувцар?» — хаьттар цо сога. «ГӀа дац, Бути, долаш дар да. Со укхаза гаьна воацаш вах, тхан цига дӀачугӀоргда вай. ТӀаккха аз бӀаргадайтаргда хьона айса дувцар а, кхы а дукхадараш а». «Ер-м дагайоагӀа сона, — аьлар Бути, элеватора гӀишло бӀаргайайча. — ТӀаккха машен наькъа малхбоалерча оагӀорахьа долча цӀеношта бӀарахьажа», — аьлар аз. «Уж вай цӀенош да, Бути». «Яа, мишта хьа цӀенош? Из-м бӀарчча казарма ма йий. Цу чу гӀулакхе хургва хьо. Цудухьа яхий Ӏа из?» «Яхац. Уж са да. Сай доалахьа долаш цӀенош да са уж, Бути», — аьлар аз. «Ай, тӀаккха кулак вег ма вий хьох? Къоврбик санна уж дӀа а даьха, СибрегӀа вахийтарг ма вий хьо Ӏаьдало?» Къоврбика цӀенош-м иштта дика мича дар? Аз кхеттар, Ботен дага мел доаллар леча хана шийна бӀаргадайнар долга. Цо цхьацца хаттараш деш, тхан цига дӀакхаьчар тхо. «Ай, укхаза-м цхьаккха саг мича вахар, бий ма барий укхаза», — аьлар Боте. Тхо чукхаьчар. Коа латта машен бӀаргайча, ер фу хаттар Боте. «Вай машен я-кх, хьо райком секретарь ва», — аьлар цо. «Вац, хӀанз райком яц». «Мишта яц?» «ДӀаяьннай райком. Советий Ӏаьдал дӀадаьннад». ДӀадийцар аз Ботена из венначул тӀехьагӀа хинна сайна дагадоагӀа керда хӀамаш, хинна доккхий хувцамаш. Аз шийна из дувцаш, хаттараш деш, каст-каста са къамаьл юкъахдоахар Боте. Цецволар из, цхьадараш хиннад аьлча, шекволар. Ботена иштта хӀамаш дийца, сай машенаца арадаьлар тхо. Эггара хьалха оаха го баьккхар Назране. Аз дӀахьекхар цунга Назранера заводаш, кхыйола предприятеш, культура, цӀа телерадиокомпани, гӀишло, кхыдараш, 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 бӀаргаш дӀай-хьай хьежаш, цец ӀамагӀа ваьнна латтар Боте. «Ер фу хий да?» — аьлар Боте, цигара Ӏам бӀаргабайча. «Сона дагадоагӀаш кхаж ма дарий укхаза». Аз дӀадийцар сайна цох ховш дар. ДӀахьежа гаьнаш бӀаргайча, цо хаьттар: «Из дӀахьар ер фу хьу я? Укхаза-м цхьаккха а га мича яр?» «Из Алханча-Юрта каналарцара хьу я», — аьлар аз. «Консервни завода юххе гӀолла дохкаш хинна каналаш дагадоагӀий хьона?» — хаьттар Боте. «ДагадоагӀа дер. Из дохкача хана цига болх беча наха вай Ӏажаш, хьачаш, боалаш кхихьа дагадоагӀа сона-м, хьона доагӀий дага?» «ДоагӀа», — йистхилар со. Новкъа лелача машенашка асфальт болча наькъага хьежаш цецволар из. «М1 яхаш хинна машен мича гу сона?» — хаьттар цо, Ер фу гӀишло я аьнна. Аз дӀадийцар из фуй. Дукха дар цо хаттараш, тамашаш йора, адамаш цецдаллалца массанахьа го боахар. Назране го баьккхачул тӀехьагӀа тхо эгӀах Ӏободача новкъа делар. Массанахьа наькъал дехьа-сехьа цӀенош дагӀаш, хеттар цо сога. Ший хана шийна йовзаш ца хинна юрташ белгалйоахар. Уж вожаш сона бӀаргаяйна юрташ ма йий, вӀашагӀкхийтте уж, аьлар цо, Буро кӀалхеи Пхьилекъонгий юртеи бӀаргаяйча. ВӀашагӀкхийттаяц, аьлар аз, цӀенош да уж, селлара дукха цу хана денз хьадаь. Укх наькъан малхбоалехь Пхьилекъонгий юртача кашамашта гонахьа дехьа-сехьа бей бар, гаьнна дӀахьежача боргӀа каша гуш йоахар Боти. Дади Моздаке дар, Шолжа-ГӀалий тӀара дар хац сона, кхоллаш укхаза гӀолла бодача новкъа ухар тхо. Пхьилекъонгий юрта машен наькъал тхо дехьадаьлча, хӀанз мича долх вай, хаьттар Боти. Вай долх Илдарха-ГӀалий тӀа, аьлар аз. Мича, хаьттар тхо цо. Илдарха-ГӀалий тӀа долх, аьлар аз. Са довш ма латтий вайна, вай мишта гӀоргда цига? Цига гӀалгӀай мича бах, аьлар Ботес. Аз дӀадийцар цига дӀахо ядача станицашка хӀанз а гӀалгӀай, эрсий, масса дола къамаш дуккха вӀашагӀийна дахалга. Илдарха-ГӀалий тӀа сага наӀарга а этта, кхы дӀахо ца долхаш, юхадаьхкар тхо. Ботийна дика хетийта чу ца водаш, Назранера Магасе водача кердача новкъа даьлар тхо. Городе дӀачукхаччалца, наькъа дехье-сехье йоагаш, лампаш йолаш, Магасе дӀакхаьчар. Цига аз цунна бӀаргаяйтар президента, правительства, дворецал совгӀа, университета керда йиллача лицея гӀишлош, нах баха цӀенош, аьшка бетон конструкцеш ю завод, массанахьа хьаеш латта гӀишлош. Буро тӀарчул хоза ма йий ер-м, ер ма чӀоагӀа тамашийна енна хӀамаш да, йоахар цо. Ер хургда аьлча саг тешаргмача вар. Вай цхьана Буро тӀа деша даьгӀача хана да мича дар из? ХӀанз вай вой республика я, аз оаллашехь, мишта республика аьнна, юкъе иккхар из хаттар даь. Нохчий-ГӀалгӀай область яций вай, аьлар Боти. Иштта область хинначул тӀехьагӀа цох республика хинна, из дӀа а яьнна, хӀанз вай алха ГӀалгӀай республика я вай аьнна, дӀадовзийтар аз вай таханара хоза хьал. ДӀадийцар сийлахь боккха Даймехка тӀом хинналга, вай мехках даьха леладаьд, нохчашцара къастар, хӀанз вай вой республика йолга а, кхыдараш а. Кхоана аз МагӀалбике вугаргва хьо, Махьмад-ХӀаьта. ВоагӀаргвий хьо? — хаьттар аз. СубхьаналлахӀ! Мала тешаргвар, хӀанз Ӏа сона гайтар хургда аьлча, вай шиъ Буро тӀа деша вагӀача хана, ма доккха хӀама да, ма тамашийна хӀама да, ма хоза я вай даьхе, цигга сомаваьлар со. Е Чехкинаькъан Юсупа хетаргахьа, хӀанзара гӀалгӀай истори дукхагӀа дола дакъа довзаш саг вар. ТӀаккха каст-каста тха редакце воагӀар ер литературни ГӀалгӀайче. Иштта гӀадайнад сона, е хӀама язде воалл со аьнна, дагаваьнна, дукха ха ца йоаккхаш, е дувцар дахьаш, вена хьаэттар из. Цхьа берий дай велар долаш, гӀадвахар долаш. Ше цу гӀанах мел гӀадвахав, мел шийна цох дика хетар хиннад, вӀалла соцалуш дувцар цо. ТӀаккха из даьхенцара бола безам ба из. Тхьовра цо лелабаь дег чура хьогам ба из. Из яз ца луш, из Ӏийнаваларе хетаргахьа, шийна цо бекхам бе болаш дег чу хӀама хиннад из, хӀана аьлча, из шеца дешах цецваьнна вецаре, хетаргахьа цу тайпара гӀа а гургдацар цунна. Цу дешо из гӀадвига вецаре. Иззал цхьа цӀена, кӀоарга, хоза безам дег чу латташ, из даьхенцара хӀама боча долаш, Ӏаламате ала вайла тӀера долаш хьадена къам да вай. ТӀаккха из иштта ца хилча, цу Юсупа е тайпара хоза хӀамаш яздергдацар. Цу Тутайнаькъан Адама из тайпара сурт тулларгдацар. Цу турпалхоша вайна хьахьокх шоай дезала юкъера хоза безам, хоза чам. ТӀаккха из хоза чам наха юкъе дӀахьу цар. Из моттиг толашагӀа ю цар, из юкъара моттиг. Шоай хозалца, шоай дикалца, шоай аматаца, шоай цӀенача, хозача уйлашца, шоаш дагадоахкаш долча дикача хӀамашца. Из дувцар, е дувцар вай моттиг тоаярах, вай даьхе хозъярах, из беркате хиларах, нах паргӀата баларах, из деррига хӀама даьхенца дувзаденна хиларах, уж берригаш цу хӀамах хьагалг белгалдоаккхаш, иштта оттаяь литературни сурт-сибат да. Тхьоврача хана ваьхача Чахкенаькъан Юсупа а, хӀанз вахаш волча Тутанаькъан Адама а дог уйла а цхьатарра йолаш санна хет сона, цхьатарра хоза, цхьатарра беркате. Из иштта ца хилча, иззал белгало хургьяцар цу шинне йоазон тӀа, Зарета. Цар ма аллара, хьалха хинна хӀама хӀанзара дале вӀаши отташ ма беш беций. Хьалха хинна, хӀанз хьалъяьлча лож я, ишколаш я, эггара хӀама. Цхьа чӀоагӀа уйла, нигат цӀена долаш, цхьа чӀоагӀа хоза яздаь да из. Ший безам хьагойташ дий. Цун дайнагӀа а, ший даьхенца безам чӀоагӀа хоза хилар, цӀена хилар да-кх цун, цо хьадувцаш дар деций. Тхьовра хинна вола ший доттагӀа. Из. Тхьоврара цунцара безам, берал. Из цун дагалаьтта децаре, хетаргахьа, из ботий цун гӀанахьа духьал воагӀаргвацар. Вацар. Из духьал вена, ший гӀадвахар. Цунга эггара хьалха дӀадийцад цо. ГӀана-кхелахь. ТӀаккха гӀана-кхелахь Ӏа хьалха даьккха дола хӀама дий? Аз йоазонхочо санна ях аз. Атта хьо сомаваьлча Ӏа язлу хьона. ГӀана-кхелахь дола хӀама, уж пӀелгаш ӀотӀаэттача машинкас даь дола йоазув санна Ӏодуча из, ший морагӀа. Цхьа тоам болаш, хоза, кӀоарга нийса, доагӀача оамалах. ТӀаккха из а цун хьалха доаккхаш, ше мел долаш дола хӀама. Цхьа белгало я из цун гӀанахьа енар. ТӀаккха е дувцар а малхбала язде ший аргӀа йолаш хӀама хиннад. Тхона, бакъдар аьлча, хӀанз цо из йоазув иштта дарах, цу хана лаьтта йолаш йола ханаш, гӀана-кхелахь из духьал дена дале, из сурт цо белгалдаь, Ӏаламате ала цох луӀам хилар, дика хетар хилар. ТӀаккха, хетаргахьа, дукха-дукха хӀамаш укхун тӀагӀолла, оаш школе яр дийшача, хоза хьабелгалдоаккх, берашта хоза накъадаргдолаш хӀама дар из. Е хӀанз юкъ йолаш цу вай дийшача дувцара юкъе Оздой Фасимана «Даьхе» яхаш йола стихаш ешаргья аз. Даьхе, ма хоза я хьа оаз. Сона цунца вахар довз. Сона цунца маьлхе йовз. Даьхе, са хьоца дог ловз. Хьоца я са гӀозале, хьоца я са ирзале, хьоца мара са дог дац, хьо ца хилча со а яц. Иштта дегаш долаш ба-кх вай йоазонхой. Илий даха са дог, илий даха са дог. Ӏа хозлен ашараш лекха, хоза оаз айеш ма мог, хьо баьстенара хьазилг хиле дека. Хьо ловза са дог, хьо дека са илий, шо хозача нанас даь да, дела са дог, ловза са илий, тахан деррига дуне шун да. Хьо бӀенагара гӀатта са дог, хьо адамий дага ха, са илий. Шо вохалча со шох мича хьаг, дела са дог, ловза са илий. СагӀа дехачунца тӀормий санна, соцара вӀалла ца къасташ, наьна хьалхара бер ва санна, хьо лела са илий. Нах хьесташ, илий даха, илий даха са дог. Ӏа хозлен ашараш лекха, хоза оаз айеш ма мог, хьо баьстенара хьазилг хиле дека. Даьхенцара уйлаш я ераш. Хознен уйлаш. Вай мохк мишта ба белгалбоаккхаш. Цунцара уйла, нигат а из илий санна хоза дӀадодаш хилар. Даьхе вайга кхайк. Вай сий дола гӀоза даьхе, лом-ломага кхайкаш санна, курча кӀанташ кхайк. ТӀем тӀа отта герзаш даьхе, чӀоагӀалий болат санна яхаш вайга даьхе кхайк. Таханара даьхен кхайкам вайна бокъо яккха, бейнарашта дӀахезача маьрша яӀ кхы доккха са даьккха, дегаш айдаь моастагӀчох латабар уж. Лаьтта доатӀа, кашара гӀайтта, даьхен тӀем тӀа оттабар уж. Вай сий дола гӀоза даьхе, лом-ломага кхайкаш санна, курча кӀанташка кхайк. ТӀем тӀа отта герзаш даьхе, чӀоагӀалий болат санна яхаш вайга даьхе кхайк. Иштта ба-кх гӀалгӀай кӀантий. Масса йолча хана даьхе лорае езалга а, цун сий де дезалга а, цун хала йолча хана, цун кӀийле тохаеннача хана, цун са дӀадаха мо унзара тӀум хьатӀабоагӀача хана духьале е, йоах цо. Иштта кхайкарал деш да аьнна хет сона дукхагӀа дола гӀалгӀай йоазонхой йоазув. Къаьнарчар-м хӀаьта а иштта да из. ТӀаккха уж цар яздеш цу тайпара хоза хӀамаш, дика хӀамаш, кӀоарга хӀамаш, сурташ кхоллаш, тхьовра турпалхой гӀалгӀай мишта хиннаб. Цар из белгалдаьха децаре, Зарета, тахан вайна Ӏодеш хӀама дацар. Селхане мишта хиннай вай аьнна, дӀакховда моттиг яцар. Цудухьа дукхагӀча даькъе йоккха моттиг дӀалоац цар, йоккха сийле я цар вайна юкъе. Цар вай исторен сурт сибат, вай адам мишта даьхад, цар уйла-нигат мишта хиннад, даьхенцара безам мишта хиннаб, шоай мохк мишта лорабаьб, шоай кхалнах мишта лорабаьб, шоай бераш мишта лорабаьб, цар сий мишта даьд, из сурт цу байташка оттар а, дукхагӀча даькъе цу прозаца цар массане белгалдоаккхар. ТӀаккха тхьовра денз хьа цу хӀамах уж хьийга бецаре, цу хӀаманга баха новкъа уж баьнна лийнна бецаре, е таханара сурт а, вай таханара даьхе а, вай республика а иштта этта хургьяцар. Цкъа дага леладу из хӀама, цкъа дага кхоаб из хӀама, цкъа дага тоаду из хӀама, цкъа дага нийсду из, тӀаккха новкъа доаккх из. Хила йиш йолий-те из мо долаш дола хӀама аьле? Дукха хана денз хьа кхеяь хоза уйлаш я уж. Тахан вай хоза боахам бола, хоза моттиг йолаш, дунен тӀа мел бахача наха довза довзаш, дӀахьакхаьчача а, гӀалгӀай мехкара да тхо аьнна, вай ала йиш йолаш из моттиг нийсъенна. Иштта ба-кх гӀалгӀай кӀантий. Цхьа лакха лоаттабеш, цхьа хоза уйла-нигат долаш я-кх царца хьадувцаш дола дешаш. Цу яздаь вай дешаш цу байта тӀа. Даьла раьза хилва, Зарета, таханарча вӀашагӀкхетаре дакъа лаьца. Хоза тоам болаш къамаьл дар Ӏа. Балха тӀа аьттув балба хьа. ХӀаьта тха хьамсара телехьажархой, оаха дӀайихьар литературни ГӀалгӀайче. Ирс хилда шун, маьрша дахалда шо.